Pagi ini sehat, sudah mandi ya. Tapi sebelum beraktivitas seperti biasa bersih-bersihin dulu. Karena setiap hari itu pasti ada debu. Jadi setiap hari harus rajin bersihin mobil supaya tetap bersih gitu. Itulah sebabnya kenapa Sedo itu selalu bersih, karena setiap hari dibersihkan gitu. Jadi kalau di jalan itu kan debu pasti banyak nih setiap hari, makanya setiap berhenti itu pasti bersihin, dielap-elapin supaya debunya go away gitu guys. Hari ini kita akan bongkar nganyu. Oke deh, aku mau lanjut elap-elapnya dulu. Nah, bisa kalian lihat ya, kalau debu itu setiap hari pasti ada. Kalau kita nggak rajin bersihin, nanti mobil cepet buluk. Tapi nggak ada sejarah Sedo. Sedo tuh rusak dikit aja langsung dibenerin. Kenapa? Bentuk kecintaan itu sudah tidak bisa di otak-atik gitu. Oke deh, sepertinya kita harus pakai ember. Nah, ini ember. Tapi ambil airnya di sana ya, jauh ya. Pakai ini aja. Oke. Sebelah sini sudah. Kita gantian sebelah sini. Nah, ini kan debu-debunya itu banyak ya. Namanya di perjalanan. Makanya Sedo itu setiap hari, pokoknya setiap berhenti itu pasti dibersihkan gitu. Oke, setelah sudah selesai bersih-bersihnya, kita wayahnya cek-cek ya. Cek semuanya, cek ban. Pokoknya dicek semua, bawah. Cek, puterin semua. Cek juga jangan lupa ini. Pokoknya semua dicek. Udah bersih-bersih, udah dicek semua. Ini biasa di rest area, mandi, siap-siap. Nanti kita langsung lanjut ke bongkar lanjut. Itulah makanya kenapa Sedo itu selalu terlihat bersih, karena sehari itu bisa dibersihin 2-3 kali. Setiap berhenti masih bersihin. Oke deh, bersih-bersih udah, dicek juga udah. Sekarang kita mau go. Nanti kalau bisa sarapan ya kita akan sarapan dulu. Kalau ini ya kita akan nanti di tempat kemarin. Gimana deh. Dan tentunya kalau pagi-pagi driver itu kegiatannya setelah semuanya, setelah mandi, setelah bersih-bersih, setelah cek-cek mobil, tak lupa untuk menyeduh kopi. Nah, karena kita di sini itu sudah seperti kamar, sudah seperti rumah. Ya ini kita merebus pakai inventor. Nah, tarang. Jadi praktis ya. Wane, saat ini kita sudah melanjutkan perjalanan menuju ke Nganjuk ya. Kita akan bongkar Nganjuk hari ini.
karena trayeknya masih Nganjuk. Kalau pagi itu enaknya ya udah mandi, terus mobil udah dibersihin, nah, terus udah kopi cantik. Jadi melakukan perjalanan itu juga nyaman, enak karena sudah mandi ya. Jadi di badan rasanya segar. Semangat lagi, semangat lagi. Semangat mengais rezeki. Enak mana nek jalan tol, enak mana lagi jalan tol Jawa Timur iki masih sepi ngene iki. Enak eneng tol ngene, jalan nyantai, ora gas rem, pindah perseneleng ngene iki standar. Enak netral, jadi kecepatan sekian, terus snelling juga, jadi solar pun juga tidak naik turun. Solarnya nggak cepat boros kalau lewat tol.